Iya, langsung aja kita mulai simulasinya. Di sini rancangannya, lampu akan menyala dan pintu akan kebuka ketika sensor membaca ada sesuatu di depannya. Kalau kita sensornya kesampingin, kita alihkan, dia akan minus dan lampu akan memati. Minus ini artinya pintu menutup kembali. Coba kita sensornya kita majuin lagi. Nah, si lampu akan menyala dan pintu akan membuka lagi. Coba gimana kalau kita alihkan lagi ke samping-sampingnya, pintu menutup, lampu mati. Berikut simulasinya. Terima kasih.